ICC-r kourtor mazé, Gambiyar kourtor mazé, dhoóñr dhoóñr, tuáñra Ruáingattú dhoóñr dhoóñr manúic koçé asé? Eé? Híin loi tui mocora gor goi. Ar toré de Arkanor bútottu hóbor diyé, hóde añáre no hoibálla mana goijjé, toi ekkene gorí hoóir hóde. Hóde ziín hóde fighter jet maijjé, iín hóde military maille hóde héngorí hóde GPS estemal gorí óre hóde military endilla zaga borabor mari no faitto. Tui uggúa munafek beça endilla óile. Toré de no hoibálla mana goijjé, tui hoi óre Arkanore lorair moidan banaito sódde de ki? Ó RSO-r biyakkoilla midiyar. RSO-r biyakkoilla midiyar. RSO giya, untú Mog de iddin óre ki goríbo de? Cúndor gorí bare aní bol dibi. Ó suddir beiman. Beiman RSO, RSO-r midiyar tui. Untú giya Mog fare ere ki goríbo de RSO ye? Hóde añára hóde fotocút loiyum. Fotocút en loibo de Ruáingare kidnap goríbo. Uitarare matak gorí óre bare aníbo. Tuáñrar dóilla mañdari sutok ókkol midiyar óiye mane añára duk faiddi. Hé? Héça sudir fuain tal didi, tal didi, tal didi, alamottú de cúru diya. Óra ham mane ki óiye motto? Baade bóle giya Mog dagir fuain Ruáinga bóle 40-50 zon moijjé. Cúndor hotá. Ruáinga Mog bagir fuain lorai goitté giyé military loi are. Te moijjé de alhamdulillah, ítarallá inna lillah de no hoilam. Tarallá inna lillah de no hoilam. Torá no hoito hoile hoódde hotá hín Allah tui hoili. Tui Cina, Cinattú military aiccé tui hoi faros niki? E Sudanir midiyar madari sutokkol. Tui Cinattú midiya giya military aniyóre jet plane loi maredde. Tui hoi faros ni? Tui saito gili? Toré hoiyé de maincór hotá hala tui biccác goijjós? Hé? Tottú Arkanore de asé de giya banaito mone hoór ni? Lorair moidan banaito mone hoór ni? Hé? Tottú Arkanore lorair moidan banaito mone hoór de né? Tuáñrar dóilla madari sutokkol aiyóre añáráre hóbor no foóñsaiyo. Zetún Mog bagir fuain lorai goríbo, military loi tará beggún jahannamot zaibo, Ruáinga. Ar military babote nizottú añí hotá hoi aiccú, military highlight goríyore. Tuáñrar dóilla midiyar añárar hañsé hóbor mora no aníba. Ya toré dikkóne buijjó óile mikká maijjé de. Tor hotá gom no de, hétolla tor hóbor beci saiyé añí. Beci tojurba gorí saiyé. Tui RSO-re de asé de abbar Arkanor mazé ki goittó sódde? Dóngco goittó sódde RSO, RSO somorton manúic tui RSO-re de asé de RSO ye héng hor, ong hor. Añára beggún ettefak óile bála óibo, etodin ettefak no óile hoçé fun dito gilá né tuáñra? Nai, nottu bolo tui tuáñrare ettefak óibolla hoilam de, tuáñra fun di di Allah roiyó. Mocin kinnak gorí gorí roiyó. ARSA-re faile dóri diyó. Zero point mailla, Mohibullah mailla. Híya hoçé fun dito gil né tor neta ókkol? Ala mor zuban, mor gal hóraf óibo diya. Tuáñrar zoriya gal hóraf óibo de, ar giyan óibo. Kiyólla uçá ham ekkini óiye te saile motto tuáñra baade de asé de ettefak maro, añárattú ettefak dorhar nai. Añárattú ettefak dorhar nai. Mog bagi somorton ar de, Israel somorton, manúic ín añárattú de asé de, ettefakor dor nai. Ettefakor honó dorhar nai. Amerika fonti, Europe fonti, Israel fonti, Mog bagi fonti, manúic ín añárattú ettefakor dorhar nai. Añára zodi ítarallá ettefak goittó óile, Allar kosom, ar añárare to dóngco gorí dibo Allaye. Añí uggúa Kuranor sáttor hísabe añárare dóngco gorí dibo. Tui Kuranor sáttor óile galali hala goijjós, héng goittó óile, híyanor zuab añí diyum de. Zuab híyan galali kiyólla goijjós, héng goijjós, honíkka sual gorí aiyér de óile, añí galali goijjí de, híyanor sualor zuab añí diyum. Añáttu zuab dibálla ki asé de, rasta asé de, to hétolla gail di di. Decóre muhábbot no goré de, oinno decór hotá loi sole de, héndilla manúic zodi se decór bútore táke de óile dec yián honóttu uzu no táke. Tuáñra nizoré nize ótta óiya, hás gorí military óiye. 1942-or mazé añáráre Moge háitte, osubida nai. Yá baade Newáinga de asé de, tuáñra hás Bormá koum no de étolla bóli, Newáinga ye de asé de, ze kanun no bainde, banail, añára uggúa sompodaire ki goríbolla? Luksán goríbolla bóli, Newáinga kanun no, ze kanun no banail, e kanun híba loiyaré tuáñra eto bosór soli aiccó. Te soli aiccó de 1917 salor mazé, 1914 salot, 17 salot, tóile Bormar thiañ keén accíl? Bormar thiañ hoddúr foijjonto de asé de powerful accíl, cókticali accíl. Tóile iín kiyór zoriya óiye? Newáingar kanunor zoriya óiye. Te ói baade yó ya eddúr foijjonto aiyóre tuáñra ya ottá yotó. Decólla muhábbot no táke de manúic hínor zoriya decór mazé luksán óne faida ó tuáñra ya ottá yotó. Ottá óile ham ziyán goríba, yían mozbutor sáte goríba. Híba aññí ói, híba uite ók, híba ite ók. Zedún hátor tolor mazé rifuzi óiye, uggúa uddúa Arkanor mazé farai no fare fán. Uggúa uddúa Arkanor mazé farai no fare fán. Ziín hátor tolor mazé rifuzi óiye híin zodi se Arkanor mazé farar dóile, hítara ódode ar dhoilla goríbo. Ar Arkanor bútore Ruáingga morer buli hoiyóre, 50 zon zodi se Ruáingga asé, duwá zodi se Mok asé, military tó héçe hámaká bumbari gorá foribó. Kiyólla hé Mok dinuware 50 zon Ruáingga faledde. E Ruáingga híine Mogore muúntu di diyóre Arkanor mazé cózuk goijjíl de. Arkanor mazé Salvation Armyre dóra di de Ruáingga híine. Militaryre lorai baijjíl de Ruáingga híinor zoriya. Honnín? Ziín giya Feramfurut de asé de mosítta tarár dóil ziín manúic asé, yaba códori goré, baade de asé de sáf sáf hool de aró fakka. Tóile ham ziyán goró, yían de asé de mozbut gorí goró. Tuáñrare agottú aññí zanai diyí, óito fare military hanor mazé giyé añára waz, Arkanor Mok, Indiyar Hindu, Israil, e tinuwa ek sompoda, itarattú rahámot nái. Híinor fúañti ziíne mille hítarattú rahámot giyé goi. E Ruáingga ide asé de engorí gura gura wain hodún kidnap gorí fare de kiyólla? Híin beggín de asé de arusu, hítara arusu de tolla, hítara Mok bagi somorton de tolla. Hítara en goijjé, on goijjé, añára ar no goijjúm, baade dhoilla bodhoilla hítara asé de, sualat ókkol gorí gom óito sar dóile, Allaye mana gorí diye Allar nobire. Mora manúic ín imandar no. Manúic ín óilde Myanmaror hókumotottú yó saá foribó, Salvation Armyttú yó saá foribó. Tóile añára yó Arkanor bacinda, military yó Myanmaror bacinda. Tóile añára de asé de ódore mili fariyum. Añáráre uggúa koume e Newáingar zoriya e Mok koumire dúha di faijje. E dúha yíanore dilottú niyala félai. Añáráre honó Arkanor bacinda no hoiyóre honó military háriye no faribá tuáñra. Tóile tuáñra zodi se añárar liyare dil goríyore, añárar hók añáráre dór dóile, fura Myanmaror zodi se cánti aníbolla, rokká goríbolla zodi se Ruáinggare zodi se lage dóile Ruáingga zodi age zendilla accíl, tuáñra hoói faro. Ruáingga militaryt accíl, fulicot accíl, hostomot accíl, luntingot accíl. Ruáingga amanot kéyanot no goré. Amanot hone kéyanot goijjé? Newáingar de asé de Mok ókkole goijjé de amanot kéyanot. Arusuye goijjé de amanot kéyanot. Newáingaye di feçáil de Daktor Yunusore. Amanot kéyanot goijjé de ek Arusu, ek Mok bagi, ek Newáinga. Tóile Ruáingaye amanot kéyanot goijjé de. E foijjonto Myanmaror amanot kéyanot goijjé de tuáñra dehó. Sóiyi Ruáingga ziín asé híine tuáñra ekkán foman do. Amanot kéyanot goijjé de. Tuáñrar fúañti militarit accíl, tuáñrar fúañti hostomot accíl, tuáñrar fúañti ludingot accíl, fulicot accíl, dhaktori asé, mastor asé, iunivarsitir forfesor accíl. Baade ki amanot kéyanot goijjé tuáñra Ruáinggar torfóttu honó ekkán amanot kéyanot faiyó né tuáñra, antor híyanor lesti dehái faro né só. Tuáñra amanot kéyanot goijjó, Mogor hotá dóri. Añárar ekkán sádin dec, Arkan yián. Duniyar itihasot to honó din de asé de yián buzái no fare. Ekzonoré ekzone kontrol gorí bilkul buzáito saá de no fare. Tóile tuáñra Mogor hotá dóri añára zulum goijjó. Tóile tuáñra zodi zulum goijjó de yián cíhar zaiyóre añára Ruáingga mani lodde óile, tóile tuáñralla de asé de ICC-r kuthor mazé ziín mamela de yián kessú no táibo. Híin kessú no táibo ebbere. Híin keén óibo de yián aññí no zani. Incállah dua. Tóile tuáñra Ruáingga loiyaré, Ruáinggar hók Ruáinggar dibálo, baade ham goittó zaile cúndor gorí, mozbut gorí, ebbar goríle sirohalolla cánti táke. Leder feder gorí óre zodi se ikká adde, ikká yemin yasar gorí goródde óile, gúc hái, fucá hái, fucá lalsi gorí, kemota lalsi gorí ham goródde óile, tóile Arkanoró de sádaron maincóttu de asé de sáza búk gorá foribó, taráttu de asé de mittu goró hon gorá foribó, ocánti de asé de abadul abad tákibo, kiyamot aiyóman tákibo. Cúndor gorí zodi se hók alir sáte bil amana goródde óile Allaye zendilla hoiyé endilla, bil kistasil mustakim. Tóile zodi se bisaror maiddome zodi se tuáñra decóre cánti goittó soódde óile, zar hosúr, ze hosúr goijjé, tarare hosúri moto sáza di, tarare hótom gorí, incállah, Arkan ekkán óde foór dekíbo, foór kaim óibo, foór de asé de ezahar óibo, beggúne foór lot faiba, cánti lot faiba. Tóile ham goillé mozbut gorí, hók alir bisaror maiddome goró, tóile ziín ducmon asé, eto bosór de asé de ducmoni hodún kerengal gorí óre, uggúa sompodaire, Ruáingga sompodaire hótom goríballa buli, fura Myanmaror sompodaire biça hábaiye. Híba óiye de Mog bagi. Mog bagir mazé sáñt di di óiye de ARSO. Antorjatik bábe sapotar goijjé de ARSO ye Mog bagire. Tóile tuáñrattú híin de asé de, decóre sák gorí fela foribó, maincóre sák gorí fela foribó. Toi decór mazé cánti gorí faribá, dec abbar ó totor óibo. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana, alhamdulillah.